na ũla wa mbesa nini. Vande, na ũnenga mũvuko ũmwe ndothooe mĩvuko yĩana. Tiw'o? Nĩ kenda twongele lĩu. Na lĩu witũ tĩisũvĩa. Tũyũsoo nesa, na twakwata lĩu, tĩikate lĩu ta tũkwĩkya. Nĩtwakwatĩanĩa mbaitũ? Tĩikate lĩu witũ ta twĩka ata? Ta twĩkya. Nũndũ ĩ mbua no mwĩsĩ ũndũ ndunia ĩtw'ĩkĩte matukũ aa. Tũyĩsĩ. Tũyĩsĩ kana mwaka ũsu ũngĩ kũkamba kwĩ kyaũ? Kwĩ mbua. Mũndũ tyo ũiaa lĩu store. Eh? Yu mbua yoka twavanda ingĩ, isu syĩ store, tyo syo tũkũendeea na ũya, na kemwe nĩ mbingĩ tũte, tiw'o? Nĩ kenda tũthooe mbeũ. Ti sawa? Kwoou kĩla wakwata, sũvĩaa nesa. O ta ũu waiweta kana we nĩwĩkĩĩthĩtye kana nũkũendeea na kwĩanĩsya mawatho make, na ndesa ũlũnga kana kũkwatĩa ngewa ila syĩ na ateti angĩ maendee na ũvũthĩsya ũthũkũmi wake kwĩthĩwa mwene nthĩ aendee na ũthũkũma isionĩ ithi syonthe sya kaũntĩ ĩno. Wĩo mwanengie, mwanengie nĩngatindaa ndisũngĩa ala matindaa maindosela kũu kw'onthe. Eh? Kana nĩmwenda? Na uma ngokĩla o nakwa ngameta o kĩla mambĩta. Inywe nĩmwenda kĩu? Kĩlasi kyakwa ti kĩva? Nĩ mũndũ mũima. Nĩnauma nĩkĩte ata? Nĩnauma nĩvindĩtye. Meko ma mũndũ nĩmo mekaa ata? Maneenaa na nĩmatavya nesa. Wĩa wa mama nũĩka ata? Wĩa wa mama nũneena. Wĩa wa mama nũneena. Nasisya, amwe mamenea nũndũ nĩnaleile na mbesa syenyu. Mũkamanya ũndũ ĩthĩnĩtw'e myaka ĩsu ĩtatũ, o na kũmanthĩawa syĩndũ itevo. Lakini nakwa nũndũ nĩ mwĩĩtu mũũme, nĩkalaa nĩ mũũme. Na mamanye, mamanye, nĩ moke ona me 20, I swear ndĩkamatumbany'a kwakya. Moke me meana. Moke, nĩw'a ve aũme mekũna kĩthũi vaa makokĩla makaneena makasya. Eh? Waambie wafanye nini? Nĩmeke ata? Nĩmoke. Ngai atumĩtye vaasa ta andũ ma Masakũ. Makangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩuma kaũntĩ namba 15 kana 16, tũthi kũya namba 15, Kitui. Mbunge ya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩyatũla mũtĩ amwe ma atongoi kaũntĩnĩ ĩsu kwa kũlikya ũteti maũndũnĩ ma maendeeo. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi na amemba ma mbunge ĩĩ nĩmaweta kana thĩna wa ũtavi wa kĩthangathĩ wĩthĩĩtwe vo kuma tene atongoi makilĩtye, ĩndĩ meyumĩlilye oyu na kwoneka ta meũtetea ene nthĩ nũndũ ũsakũani wĩ vakuvĩ. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Mbunge ya mwene nthĩ Kitui nĩyatũla mũtĩ atongoi ma Kitui kwa kĩla maweta kana mĩthũkũmo ya wamo na wendi wa kĩsiasa. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩũlũ wa mbũsĩ na ũtavi wa kĩthangathĩ vaa Kitui nĩmaweta kana kuma ĩvinda ya tene ĩla mambĩĩsye kumya wĩtano kwĩ atongoi no kana matetheesw'e kũsũvĩa mbũsĩ sya Kitui, atongoi nĩmavindisye na yu mew'ete ĩvindanĩ yĩĩ kĩvĩndĩ kyoo kyaendee na kũthela kya ũtongoi nĩw'o meyumĩlya na kũneenea ũtavi wa kĩthangathĩ vala mo menda masyoke ene nthĩ isionĩ sya ndũa na kũmantha ũsũngĩo wa ũndũ ũtavi wa kĩthangathĩ ũtonya kũolwa meiweta kana ũu wĩtonya kũthelela atongoi menanĩsya ĩũlũ mateũkony'a mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩtwoonie kelele mwingĩ mũno kuhusu ũtavi wa kĩthangathĩ katika kaunti yitũ ya Kitui. Na ta mbunge ya mwene nthĩ, nĩtwĩthĩte kwĩthĩwa tũyĩta media myaka ĩtatũ nthelu, tũkathi mbũsĩnĩ sya Kitui, tũkaneenanĩsya ũkui wa kĩthangathĩ ũla wĩthĩawa ũendee katika mbũsĩnĩ sitũ. Na tũyaaona mũtongoi o na ũmwe ũkũkwata mbunge ya mwene nthĩ kw'oko, akasya kĩthangathĩ nĩkĩũngame. Myaka ĩtatũ ĩnathelile, nĩtũũkũlya Senator Kĩo Wambua anatũaa va ĩvinda yĩĩ kĩthangathĩ kĩnakuawa ũtukũ na mũthenya? Ĩla twatialya mwaka ũmwe na nusu, nĩw'o wasya wake wookĩla na ĩũlũ, nĩ kenda asye nũkũtetea mali ya kaunti ya Kitui, nĩwe twĩsĩ kana nĩwe watwaisye, nĩwe twasakũie ta oversight yitũ ovisinĩ wa Senate. Atongoi aa nĩmaumbũla kana nĩ ũndũ wa kũsengy'a kwona atongoi meithiũũka isionĩ mayathana kũete ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa ũtavi wa kĩthangathĩ vaa Kitui, ĩndĩ myaka mbĩtu mayaaonany'a ndalili kana mũũngamo woo kuhusu ũtavi wa kĩthangathĩ, na kwa woni woo meiweta ĩtambya yĩu nĩ ya kĩsiasa. Kĩo tũnenge ĩvinda ĩseo yĩ na mũuo mbee nyie nĩkũkũlya kwa ndaĩa syonthe, ũka vaa katika assembly yitũ, na ũtheee kĩla ward na MCA wavo, ũke vaya ve mwene nthĩ, tũkwatane ithyonthe, o na ambunge methĩwe vo, o na women rep vatonyeka o nake nethĩwe vo, nĩ kana tũneene na wasya ũmwe, tũseũvye mĩvangĩlio mĩseo, nũndũ ona ngavana Malombe akũka kuma, nĩvakalika ngavana angĩ. O namo moke methĩe mĩvangĩlio mĩseo ya kĩthangathĩ na ya kũtũa na ya kũtethya mwene nthĩ wa Kitui County. Mbunge ĩĩ nĩyathingĩlĩla ũsũngĩo ũkakwatĩkana kwĩsĩla ũneenany'a wĩ ũtheinĩ katĩ wa atongoi na ene nthĩ, maiweta kana ngwatanĩo yoo, maiweta kana ngwatanĩo na mwene nthĩ nĩyo ũsũngĩo wa w'o ũkaĩkĩĩthya malĩ ya mwene nthĩ Kitui nĩyongamĩwa kwa ũtheu na kũete unĩko kwĩ mwene nthĩ. Na nĩ kana ona ũaani ũũ wĩthĩiwe mwingĩ wa kĩthangathĩnĩ, kana mũũkitano mwingĩ, kana ona andũ kũmenana, wĩthĩe nĩwathela. Mbũsĩ sitũ sya kaunti ya Kitui syo nĩ nthũku ũndũ vatonyekana. Na ndongoi syonthe syakwatĩkana, tafadhali syakwatana moko monthe nĩ kwikita ngewa ya kĩthangathĩ, nĩketha yĩna solution. Lakini twatata kũkũsya ta wasya wa mwene nthĩ, no mũtongoi ũmwe ũkũneena. Kitui mbisũ neno ya ndia ĩnakuie. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kĩthangathĩ kĩũkua mbũsĩnĩ. Tũisyokethya kaunti namba 16 nĩ kana silikalĩ nĩyatangaasa kwambĩĩw'a kwa ũtemi wa mĩtĩ kwa wingĩ nthĩnĩ wa mĩtitũ ya silikalĩ yonthe vaa Kenya. Ũu waumbũlwa nĩ mũnini wa mũnene wa mũvĩa wa mĩtitũ KFS, Doctor Clement Ngoriareng, kavinda kala ũkũneenea ũmbanonĩ wa kwosany'a mawoni ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩũlũ wa ĩtambya yĩu, vala ĩngĩ waweta kana mĩtĩ ĩla ĩkũtemwa nĩ ĩla mĩkũũ nĩ kenda ĩnenge mwanya ũvandi wa mĩtĩ ĩngĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Susan Kavili na ĩlivoti. Aineena kĩkalonĩ kya kwosany'a mawoni kwa ene nthĩ ĩũlũ wa ĩseso ĩĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Doctor Clement Ngoriareng nĩwaweta kana mĩtĩ ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitemwa nĩ ĩla ĩna mbee wa myaka 30 kuma yavandwa, na nĩendee na kwanangĩka na nĩ kenda kũnenganwe mwanya wa kũvanda ĩngĩ. The harvesting is to target the over mature species. What we can only say is that yes, we know our tree cover is very low, and that is why we are calling everyone on board to make sure that we do planting. Our tree cover here is standing at 6.03% and the forest cover 2.6%. So even as we harvest, we are careful to ensure that we are not degrading, instead we are establishing more. Ngoriareng eweta kana mĩtĩ ĩĩ yaĩmwa kũtemwa, silikalĩ ĩyĩthĩwa ĩyasya mamilioni ma mbesa, na vala kauntinĩ ya Masakũ silikalĩ ĩkwĩthĩwa ndĩtema mĩtĩ mĩtitũnĩ ĩlĩ na kwambĩĩa kũvanda mĩtĩ ĩngĩ. The harvesting is not done, ladies and gentlemen, we are going to lose the value of these trees. Remember, we invested in planting or growing these trees, and the purpose was for commercial purposes, so that we can harvest and utilize it. And therefore, not many plantations we have here in Machakos County. We are going to do the harvesting in Iveti and Mumandu. Just very small plantations that we developed some 20, 30 years ago. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendaa mũvĩa ũũ wa mĩtitũ kũĩkĩĩthya kana ilovia ila syũkwatĩkana ĩsesonĩ ĩĩ nĩsyatũmĩka kwa maendeeo ma mwene nthĩ wa Masakũ. Let this go to benefit the local community. We have the local millers who should participate in the transparent process of the procurement, and we are asking the Kenya Forest Services to do positive discrimination to ensure the process benefits the local traders wenye watakata miti na even the transporters. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Tũthi kaunti 001. Ikundi ya atei ma makũyũ ngalĩko sya Nyali, kauntinĩ ya Mombasa, nĩyatwaĩĩsya maandamano ma mũuo maiteta ĩũlũ wa kyũma kĩmwe kĩla kĩ ũkanganĩ na kyaetiwe nĩ kĩtonga kĩmwe kĩkuĩte maloli na kĩla kyatiiwe kĩsionĩ kĩu, maiweta kana nĩkĩũmaete mũisyo mũnene ta kũkosekana kwa makũyũ. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana yu kyũma kĩĩ nĩkyambĩĩe kũete nganga na ĩla yĩna mũisyo mũnene kwĩ makũyũ ala meũteewa ene nthĩ. O tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Mose ũkũlivoti nĩ kana aa nĩmaweta o na ĩtina wa kũteta kwa kĩlungu kĩasa, vai ĩtambya o na ĩmwe yaoswa. Said Hamid, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩu kya ũtei wa makũyũ kya Nyali, nĩwaweta kana kyũma kĩĩ na kĩla yu kyambĩĩsye kũtilangwa na kũtewa kĩna mũisyo mũnene kwĩ atei ma makũyũ, na kwĩthĩwa yu kĩmatũngĩte ĩtina kĩũkwati nĩ kumana na kũkwatĩkana kwa makũyũ manini. Na tayari tumeshafanya utafiti tukapata kwamba bachi hii ilikuwa imebeba baadhi ya matingatinga pale ndani yakiwa na mafuta. Mafuta hayo yamemwagika katika maeneo ya uvuvi, na haya mafuta mpaka kufikia sasa wazamiaji wetu ambao ni wanachama wetu chini ya hii idara wamekwisha kupata madhara ya ngozi, na mpaka kufikia sasa taasisi husika tumeshawahi zijulisha bila mafanikio yoyote. Athirika sana kuhusu hili dude. Hili dude linamwaga kutu nyingi sana. Kitambo tulikuwa tukiingia tunapata kilo 10, kilo 20. Saa hii tukiingia tunapata kilo 2, kilo 1, hata saa ingine hatupati kabisa. Nũkũweta kana nĩkĩmetete wasyo mũnene, nĩmawete kana kavindanĩ kala kĩtaĩ vo, ũmwe wa atei ma makũyũ aĩ atonya kũkwata vakuvĩ kĩlo 20 sya makũyũ na vakuvĩ silingi 5,000 kwa mũthenya, lakini yu ekwata ĩtheo wa kĩlo 1 na ĩtheo wa silingi 1,000 kwa mũthenya. Kitambo mvuvi kama huyu akiingia ndani ya maji ni jisaji moja mpaka jisaji moja na nusu, anatoka na kilo 10 mpaka kilo 30. Kijana kama huyu mdogo kwenye miaka 20 amepata kilo kama hii moja. Je, kesho na kesho kutwa akiingia vichochoroni kukata watu mapanga, tutamlaumu nani? Hii imeharibu mazingara makubwa kabisa upande huo. Maanake ni kitu kiko pale mahala pamoja, lakini ile nyanja zinazotoka zinakwenda sehemu, ukienda hata kama maili 1 kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa nyuma, upande wa mbele, utakuta mazingara yameharibika. Atei aa ma makũyũ nĩmawete kana ona ĩtina wa kũlivoti vaiĩ ĩtambya yavikĩĩa kwoswa, vala yu maumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩsĩla minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato, Ali Hassan Joho, kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana na kĩtonga kĩla kyaetie kĩũma kĩu vau. Hii snoki akipumua, anatoa maji. Yale maji yameshika kutu. Kuna mingine yanatoka, mingine yanapita, bahati mbaya anameza. Ile kutu ikiingia ndani ya mwili wake, inasababisha ugonjwa wa kansa. Sasa kijana kama huyu ambaye anatafuta saa hii, umri wake ndio mdogo, yeye akipatwa na kansa, hali yake itakuwa vipi? Sasa sisi tuwaomba, kama mbunge anatusikiza, rais anatusikiza, atusaidie. Kwa ajili mimi ni mchuuzi wa hapa, sometimes unaweza chukua samaki umeenda nao, ukikata ndani, unapata samaki amemeza kutu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nĩ mũisyo mũno kũthooa ĩkũyũ na ũthi ũyĩthĩa nthĩnĩ yĩ na nganga. Asu ma Mombasa measya mathooa makũyũ methi makethĩa yĩ na kutu. Na ĩndĩ nenda tũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ, ĩkũlyo yitũ, nĩenda kũũlilikany'a twĩ na ĩkũlyo ũndũ twĩkaa kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũanĩko ũla wĩ kyamanĩ kya ODM nũtonya kũete ũkũno mwĩw'anonĩ mweũ na UDA twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Mũanĩko ũla wĩ kyamanĩ kya ODM nũtonya kũete ũkũno wĩw'anonĩ mweũ na UDA twelekele ũsakũaninĩ wa 2027. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku wĩtũma kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Namba ĩsu nĩ 23915, o vamwe na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Maũtũmani elĩ nĩ kenda tũthi ũthyũmũonĩ. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, nĩtawa Philip Mũlĩlĩ wa Kalawanĩ. Yĩĩ, nũkũete mũanĩko vate nzika, vayĩthĩwa na wĩw'ano. Nake ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa, vai wĩw'ano wĩoneka katika ODM na UDA nũndũ wa Sifuna na timu yake maĩsa kwĩtĩkĩlana na ngewa ya Ruto na Oburu. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga, kauntinĩ ya Masaku. Naku wĩasya ata? Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani ndiminĩĩa vilingi, ĩndĩ kwa oyu tũsembe matukanĩ. Vilingi wa maũvoo. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũnyithasya? Most of the time, ko ndinyithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩkya vaita ũitwe. We nĩwĩsĩ kana ũtũmĩi wa ndawa kwa ĩvinda yĩasa kana overtreatment nĩ mũisyo kwa mwĩĩ waku? Yu nĩtũvingũke metho na tũilea kũlikya mĩĩ yitũ mathĩnanĩ ala matonya kũtuma amwe maitũ masya thayũ. Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ makatheũkye. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa katatũ, tũketha tũiitya kĩkima Mbooni, vau Principal Guest House. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0757 590 590, kana 0727 994 992. Namba ii nĩ 0757 590 590 kana 0727 994 992. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩĩa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Tũlike ngewanĩ ĩmwe katĩ wa ila tũinengete ũito. Amemba asakũe ma kyama kya ODM nĩmatwaĩĩsye ũmbano wa kũneenanĩsya mĩvango ya kũendeesya na mbee kyama kĩĩ na kĩla kĩendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ngusanĩsyo sya ũtongoi. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya katĩ, Junet Mohamed, aisoma mawĩtĩkĩlano ala meekĩa, nĩwaweta kana nĩmekũendeea kũkũnĩa kyama kĩĩ maleve vala manenga mũtongoi wa kyama kĩu, Doctor Oburu Oginga, ndingĩlĩa ya kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kyama kya UDA ĩũlũ wa ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kyama kĩĩ yĩngĩ nĩkĩkwĩthĩwa kĩitwaĩĩsya ũmbano wa amemba onthe kana NDC matukũ 27 mweinĩ ũũ wa katatũ, vala meĩthĩwa mainengane kĩmanyĩthya kya ũmbano ũũ nthĩnĩ wa ĩlungu ya mĩthenya 21 yũkĩte. Annette Mumo nũkũlivoti. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya vamwe kya ayumbe ma ODM kĩla kyatongoew'a nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM, Doctor Oburu Oginga, ayumbe aa nĩmetĩkĩlana na maũndũ onthe ala manavĩtũkĩthiw'e nĩ nzama nene sya kyama kĩĩ, kwĩ vo kwĩtĩkĩlana na Oburu Odinga kũendeea kwĩthĩwa mũtongoi wa kyama kĩĩ. They have endorsed the decision of the National Executive Committee of the party and the Central Committee on the decisions that they have taken in their last three sittings. The executive director of the party brought them up to speed on the resolutions of those two organs of the party, and the parliamentary group endorsed the decisions of the two organs of the party. Ayumbe aa ĩngĩ nĩmeetĩkĩlana na kũvetangwa kwa Edwin Sifuna mwanyanĩ wa mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, na kũendeea na kũthũkũmana na kyama kya UDA ungu wa wĩtĩkĩlano ũla weekĩiwe nĩ ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ, mũtũtia Raila Odinga, na kwĩanĩw'a kwa maũndũ 10 mwĩw'anonĩ ũsu. The parliamentary group also agreed to receive the report of the 10-point agenda on Tuesday at a broad-based parliamentary group meeting that will be held at KICC on Tuesday, where members from both sides of Kenya Kwanza and ODM will receive the report. Then from there, the public will be told on what progress the report has made, what has been achieved, what has not been achieved. And the parliamentary group emphasized on two main issues that they expect to happen. That is the compensation bit of the matter, of the 10-point agenda, and the devolution issue, that they want monies increased to the devolved units, and they also want the people who are affected through post-election violence from 2017, that money must be put in the supplementary budget that is in parliament, I think, from tomorrow. Amemba aa ĩngĩ nĩmakwata mbau ũneenany'a katĩ wa ODM na UDA kwelekela ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, na vala manenga mũtongoi wa kyama kĩĩ mwanya wa kwĩkĩa mawalany'o ma mwĩw'ano ũsu. Parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party, under the way the Central Committee and the NEC committee, I mean, the NEC committee approved. The parliamentary group also endorsed the decision to have the National Delegates Conference on 27th of March, 27th of this month, and from Friday, the party will communicate and give the 21-day notice that is required in law. Any party in this country that wants to associate with us, our parliamentary numbers are not negotiable. We can negotiate on anything, but not on our parliamentary strength. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Twĩ ũkũ mawakonĩ ma mbunge nĩ kana ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana walany'o wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni ũtongoinĩ mũvĩtu wa ngavana Kĩvũtha Kĩbwana na ũla wesĩkanie ta Makueni Care ta watiie ĩkoani ya mbee wa silingi milioni 200. Ngavana Mutula aineena mbee wa nzama ya Senate maũndũnĩ ma inandũ syĩ mwanya nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko, nĩwakũlya silikalĩ nene ĩseũvye kĩnandũ kĩ mwanya kya kũĩva ndĩvi sya ũiiti wa ũwau wa kanza. Mwaka mweũ atinda mbungenĩ ya Senate na atũtũmĩa ĩlivoti. Ngavana Mutula Kilonzo Junior aineena mbee wa nzama ĩno ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya inandũ syĩ mwanya nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko, nĩwawetaa kana ene nthĩ ma ũkwati wĩ nthĩ ta methĩĩtwe maisĩla ĩvinda yũmũ kũkwata ũiiti yĩla mavika masivitalĩnĩ, na vala ũkwendekethya silikalĩ yũke na kĩnandũ kĩ mwanya kya kũũngamĩa ũwau wa kanza, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũio mũito kũiitĩthya. When a poor person gets into the system, they end up being asked to pay 6,000 shillings. And the left, right and center, they have no chicken, cow or anything. And they wonder how the means testing tool has found them liable to pay 6,000 shillings. How many people in the village can afford 6,000 shillings for SHA per month? It's ridiculous. So, well, this scheme must, we must find a method. If we have to find a special fund through the budget, let that fund be put there so that it becomes revolving. Part of what we attempt to do in Makueni Care is make it a revolving fund, capacitate hospitals to be able to pay, and people who are suffering, the people who can't pay for their cancer treatment have been left on their own. We must find a better method, and it must be funded. The conversation about this fund is important, how it can be made functional. The ones like us who are paying 27,000 shillings every month since 2024, that amount should be able to cater for people because I have not used it. And that was what we were promised that would happen. Ngavana Mutula nĩwawetaa kana silikalĩ yake ta yĩthĩĩtwe yĩsĩlĩte ĩvindanĩ yũmũ kũĩva mathii ala matiwe nĩ silikalĩ mbĩtũku ungu wa ũtongoi wa ngavana ũthyũmũĩe wĩa Kĩvũtha Kĩbwana, na vala walany'o wa Makueni Care watiie thiĩ wa silingi milioni 238. The predecessor, Professor Kibwana, started, he charged 500 registered people, increased it to 1,000, charged people. By the time he left, he left me with a bill, 238, 300 million bill. And even now, people don't understand why the scheme can't continue working, because when somebody pays 1,000 shillings per household for a year and has to receive commodities, consultation, drugs, and even advanced treatment and scanning, it's not even practical. Amemba ma nzama ĩno ya Senate matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet William Kisan nĩmo maendekethya mbunge nene kwĩkĩa kĩkalo na ũtongoi wa SHA kũneenanĩsya ũndũ matonya kũtetheesya ene nthĩ ala akũũ na ala avinyĩĩe kĩũkwati kũkwata ũiiti vate ndĩvi. Used to stay for 3 months and then people paid regularly. In fact, as a member of Marakwet West for 10 years, I used to pay for about 500 indigents the way you are doing. I used to pay 3 million in advance for 500. And you know, most MPs also picked it up and they were paying for the wazees, the old 65 and above, and the vulnerable, recommended to SHA that they do a conversation with members of National Assembly so that they can also pick up and pay for their own people. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge nĩtawa Mwaka Mweũ. Twĩ o maũvoo meũkonia kaunti namba 17 nĩ kana amũika yu mena ĩvuso yĩ mwanya ya kũsoma maũndũ ma kĩthĩo kya Mũkamba kwĩsĩla mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye ĩtina wa kĩsese kya maũndũ ma kĩthĩo kya Akamba Cultural Centre kĩla kĩ kũya Makueni kũkwatĩanĩa na mũvĩa wa British Council ũla ũũkwata mbau maũndũ ma kũsũvĩa syĩthĩo. Mwambĩlĩlya wa kĩsese kĩu kya Akamba Cultural Centre, Mũtukũ Mũindi, eweta ngwatanĩo ĩĩ yĩkwata mbau kĩthĩo kĩla methĩĩtwe mekĩte, kũkolany'a, kũia, kũsũvĩa na kũendeesya mbathi sya kĩthĩo kya Mũkamba, ndawa sya mĩtĩ, mbano, ndaĩ na malĩu ma kĩthĩo kya Mũkamba. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi. Nĩ kĩtũnĩ kĩĩ kya Akamba Cultural Centre kĩla kĩ wodinĩ ya Emali Mulala kaũntĩnĩ ya Makueni kĩla Mũtukũ Mũindi wambĩĩsye mbee wa myaka 10 mĩvĩtũku kĩthitũnĩ kya kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba. Ĩtina wa kwona asũngũ mayendeew'a nĩ kĩthĩo kĩĩ vala kwa myaka ĩsu ĩthĩĩtwe ĩkolany'a malĩu, mbathi sya kĩthĩo kya Mũkamba, ndaĩ, mbũta, ithembe, syondo katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ na kũisũvĩa, vamwe na kũsomethya andũ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kĩthĩo kĩĩ. Ndyambĩĩa kĩndũ kĩĩ, nĩnasomea nthĩ sya nza kũya Sweden, na nĩku noona syĩndũ sya Mũkamba iyonanw'a. Na ĩla noonie syĩndũ isu iyonanw'a, kyanzaanĩsya mũno nũndũ twaĩvĩthiw'e mbesa mbingĩ, na neekũlya nĩkĩ syĩndũ ii sitũ syĩ kũũ syĩkwonanw'a na tũĩva mbesa, na andũ ala mekwonany'a nĩmo mookie matũetee wĩtĩkĩlo na matwĩa syĩndũ ii nĩ nthũku. Nĩkĩ mosie maete kũũ kwoo moke kwonanasya? Na navanga ĩla nĩsyoka kũũ Kenya, nĩnganzĩsya wĩa wa kũmbany'a syĩndũ isu sya Mũkamba. Savalĩ ĩĩ ĩthĩĩtwe yĩ laisi kumana na maũmũ ala ũkomanĩte namo me vo, mo wa ĩmwe wa mĩio ĩla yatũmĩkaa tene na ya syĩthĩo na kwanangĩka kwa ĩmwe wa mĩio ĩĩ ĩla wĩthĩĩtwe aisũvĩa. Vatingwa ũndũ wĩ laisi, no kwĩthĩĩtwe o na mathĩna ti vaa na vaa ĩũlũ wa ii syĩndũ ũndũ kwikwata, nũndũ kĩla mũndũ ũla wĩ na kĩndũ ndalekya mana enda mbesa. Syĩndũ imwe nĩsyĩkwendeka na andũ aingĩ. Andũ angĩ nĩmekwenda kũka kũya syoka vaa, na ii ingĩ nitonya ũlĩka nĩ kĩndũ ta mũthwa kana nyau syĩ vaa museum. Kwoou tũendeeye, nĩtũnakwatie ĩvuso ĩnene, twakwata, tũmĩte donor, ne kana syĩndũ isu syonthe tũikũne visa ila syĩtawa kya three dimensional, wĩthĩe nĩtwaia kĩndũ ku ũndũ kyailyĩ, na ila ingĩ ĩndĩ syĩisũvĩĩka, na wĩthĩe syĩndũ isu syĩ mĩtandaonĩ, ne kana wĩthĩe andũ ta Gen Z mayĩsa ũvika kũũ nĩmasomie kĩla kĩthĩawa vaa, na syĩndũ isu ikekala myaka na milele, nũndũ tũiĩa Mũkamba. Mũtukũ easya ngwatanĩo ĩĩ na mũvĩa ũũ ũte wa silikalĩ yĩthĩwa yĩitetheesya kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba tene na tene, vandũ kĩtonya kũvikĩwa nĩ nzyawa sya naku mbeenĩ. Ĩvuso yĩu nĩtũĩtũmĩa nesa, na twĩambĩĩa mũradi wa mbee, twĩambĩĩa na kĩla tũkĩta International Kĩlumĩ Festival, kĩkethwa mwei wa kana, matukũ 4 kũvika 5. Nĩtũkoka kwona kĩlumĩ na mbathi sya Mũkamba kuma kĩlumĩ, mbalya, mbeni, ndanzi ingĩ ta kĩnze, kĩlũĩ, na ĩtheke, na ũu. Syĩndũ ii tũia nũndũ yu ikaa tũtĩsa kwona ingĩ vandũ. Ikaa tũtĩsa ũmanya ũndũ kyaseũvaw'a. Ikaa mawĩa ala kyiũtethya tũtĩsa ũmanya matethaw'a nĩ nyaũ. Nitonya kwĩthĩwa yu iteũtũmĩka, lakini vala tũendete nĩtũkwona ve haja ya syĩndũ ii syĩthe syĩ mbiie, nũndũ ũndũ kyaseũvaw'a nĩvatũmĩawa akili mbingĩ, na tũtĩkwenda kwakya kĩsomo kĩu. Mũtongoi TV kuma kĩtuonĩ kya Akamba Cultural Centre wodinĩ ya Emali Mulala kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũthi kũya kaũntĩ namba 15. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kũtambũka ituonĩ sya ũiiti kĩla ĩtina wa myei 6 kũsiw'a na kũiitwa ũwau wa metho nĩ kana kũsiĩĩa mũisyo ũla ũkanaa na kũlekeelya ũwau ũũ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ Nehemiah Macharia, ndakĩtalĩ wa metho kuma kĩtuonĩ kĩmwe kya kĩmbene, kavindanĩ kala kĩtuo kĩĩ kĩ mwamba na kanisa wa PCEA mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui matwaĩĩsya ũiiti wa metho kwĩ ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o Mwingĩ ya katĩ. Ũũngamĩi wa kanisa ũũ waweta wosie ĩtambya yĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolangĩla ene nthĩ mũkuo wa kũtambũka kũasa kũkwata ũiiti wa metho. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kũnengana ũiiti wa metho kwĩ ene nthĩ kuma isio kĩvathũkany'o Mwingĩ ya katĩ, Nehemiah Macharia, ndakĩtalĩ kuma kĩtuonĩ kĩmwe kya ũiiti na kĩla kĩ ungu wa makanisa ma PCEA, nĩwaweta kana ũwau wa metho nĩ ũmwe katĩ wa maũwau ala mavũthĩasw'e mũno nĩ ene nthĩ. Aimenda ene nthĩ kwĩyumĩlasya ituonĩ sya ũiiti kĩla ĩtina wa myei 6 kũsiw'a na kũkwata ũiiti wa metho. To actually emphasize more because of the allergy. It is good to be seeing eye specialist at least after every 6 months. And for those people they have cataract, always to see an eye specialist once in a year to try to detect early, because for the cataracts, what you need to do is only to see the eye specialist, and then from there he can do the operation, then you can restore, you can get your sight back. Ũte na ũiiti ũũ wa metho, kĩtuo kĩĩ kĩ mwamba na kanisa ũũ wa PCEA Mwingĩ nĩmatwaĩĩsye ithimo sya ũwau wa sukalĩ na pressure kwĩ ene nthĩ, maithingĩlĩĩla vata wa ene nthĩ kũthimawa kĩla ĩvinda. Na pia tulikuwa tunafanya screening ya BP, wenye wako na hypertension, na pia diabetes, tulikuwa tunapima sukari. Na leo tumepata watu ambayo sukari zao zilikuwa juu na wakaweza kuwa referred to the nearest facilities, na wenye BP zilikuwa juu pia walipata kuwa referred na wakaelezewa mahali wanaweza pata matibabu zaidi. Himizo kwangu kwa community, ya kwanza ni kuwashukuru kwa kuitikia mwito ambao walipata ya kuja kufanyiwa screening, na wamekuja kwa wingi, wapokee shukurani zetu. Ya pili, ni vizuri wakati wote mtu kwenda, hata kama ni hospitali, unaangaliwa pressure yako vile iko na hata sukari, kwa sababu haya ni yale magonjwa ambayo hayaumi, lakini unapata yanakudhuru kama haujui. Kavindanĩ kau, nake Reverend wa kanisa ũũ wa PCEA Mwingĩ, Florence Nkoroi, aiweta kana ĩtambya ĩĩ yosiwe nĩ kana kũthengeesya ũiiti vakuvĩ na mwene nthĩ na kũolanga ngalama ya kũtambũka kũasa kũkwata ũiiti. Aimakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ kavinda ka ĩseso ta ĩĩ. We wanted the community to be aware of their health, because as a pastor or as a minister, it is good to deal with healthy members. And the moment they get to realize about their healthy status, then it becomes easy for them and kuhudumu. Kwa hivyo, sisi tumeona ya kwamba hii ikiwa ya kusaidia sana, na ile kitu ningependa kuuliza, especially the community that we are in today, ningependa kuuliza wanaume, wanaume tafadhali jitokezeni kwa wingi, kwa maana siku kama leo unapata mwanaume yeye analeta tu watu wake wa familia wapate matibabu, lakini yeye ukimwambia afanyiwe screening ya diabetes ama blood sugar, yeye hataki. Kwa hivyo ningependa kuwauliza our men outside there, tafadhali jipendeni kwanza ndio tuweze kujipenda. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa kanisa wa PCEA ũvonge wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Kũvangĩthya maũsũngĩo ma ĩthaũ o na yĩva, ũsu nĩ wonzu mũnene. Nĩ kĩndũ kyaĩle ĩkĩĩwa mĩao mbyũ na matambya ala maĩlĩte kwĩkĩwa kũkitana na wonzu ũsu. Nĩ kĩndũ kyaũmakya kwona ũũngamĩi kana aũngamĩi anene na ene ianda maikwatana moko na kũvangĩthya maũsũngĩo o na meva ma ĩthaũ o na yĩva. Ũsu nĩ ũlulutĩku na wonzu wa ũũngamĩi wa mathaũ vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ nima. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ndyaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtwa Rockefeller Mutua, na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na mathaũ ma Kenya Premier League. Twambĩlĩlye na livoti kuma nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, vala kochi Kochi wa kĩlavu kya Kenya Police, Nicholas Muyoti, yu easya ta ve amwe ma aũngamĩi anene va nthĩ ya Kenya maendee na ũlulutĩkya mũvĩla wa maaũ kumana namo kũvangĩthya mosũngĩo ma mũvĩla ũsu. Mwandĩki witũ Judith Kalunde nĩwatũandĩkĩa kuma kũu kwake Nicholas Muyoti. Kochi wa kĩlabu kya Kenya Police Nicholas Muyoti nĩwũkĩlilye ivyũvi ĩũlũ wa kũvangĩthya mosũngĩo mũvĩlanĩ wa maũ. Na Nicholas Muyoti nũwetie kana ethĩĩtwe aineenea mũno ĩũlũ wa kũvangĩthya mosũngĩo mũvĩlanĩ wa maũ kwa ĩvinda ya myaka ĩtatũ. Kũu aithingĩlĩla kana kũvangĩthya mosũngĩo nĩ kwa w'o. O ĩngĩ asya kana ve andũ ala methĩĩtwe maitũmĩa aũngamĩi, makocha, na athaũki kũvangĩthya mosũngĩo. Isu nĩ ndeto syake Muyoti aitavya andĩki ma maũvoo. Nake kocha wa tene wa Nairobi United nĩwaisye kana nĩvaĩle kwoswa matambya ma mĩao kũsianĩa na kĩndũ kĩĩ, vala wasya kana kĩĩ kyaema kũsiw'a nĩkĩũtuma mũvĩla wa maũ ũithela. Ndilivoti ya Mũtongoi Mathaũnĩ, Judith Kalunde.